Chini sir, MLA Biswaketu sir, tei chini yang o social worker rok tongbaio, chini Sajra Debbarma, Amarendu Debbarma, Utpal Debbarma songrok tei Rahul songrok jotono tongbaio. Tei ang puilano ani kha kaham tei hamjakma yapharna muchungo chini headmaster sir tei o school ni teachers rokno ang belaino ani hamjakma yapharo. Tangwi ba ang nugwi tongo je first day ni theke tini swk jora ang o school o jephuru phano phaio khe ang borokni kaham activity nugo. Borok belaino active, amoni bagwino tini norokni school rokni bo result kaham nukjago. Hwnkhe ang tini bisi kolok kok to saya, tobo norokno thaisa thainwi kok sai kwlangna muchungo. Ang to norokni friend se, norokni dara ba norokni slai tamo okra nungna, ang norokni dara se, norokni friend se. Ang no kok thaisa sai kwlangna muchungo. Norok bo APJ Abdul Kalam no jotono sinina. APJ Abdul Kalam kaisa kok sai kwlangma tongo. Education no twi. Education is the most powerful weapon to change the world. Education is the most powerful weapon to change the world. Weapon, abo silai ya do, abo da abo tirok ya. Weapon, je hin sajakmani oro. Abo tangwi chini sikha dikha chwng je khai tongmani sobse kwrak weapon, sobse kwrak ostro hinwi tangwi sajakha ba bo tangwi sai kwlangkha, abono ang kisisa je sai kwlangkha. Tangwi hinba nukhung khana wngthung, nukhung chana wngthung, nijini bwkha poriborton khaina wngthung, buino hamjakna wngthung, discipline swrwngna wngthung, borom rina rwngna wngthung, ba o somajno naithotok khe tisana wngthung, ba rang puisa tik diya o kaham khe nwng kuchuksa kana wngthung. O jotto khetre no chwng tamo nang education, sikha dikha nang. Sikha dikha sara chwng lekha pora khe khaya khe abo successful wngwi maya. Hwnkhe ta hino nwng education tamo? Education ki class 1 to 5 omo de education? Education ki class 1 to graduate or PhD abo de education? Education ni kunu limitation kwrwi. Education is universal. Achaima theke thwima jora jotto borokno education khai tongo. Kok hwnkhe institutional education, jeta hwnkhe school o, Anganwadi, college, university, church, temple, oborok bai tamo institutional education. O institutional education o nini curriculum tongo, niyom kanun. Je school o omswk theke omswk porijaknai, nini syllabus wngswk, first unit to third unit, nini puilani exam wngnai, amoni pore annual exam wngkhai, fourth unit ni theke last unit jora. Kaisa system tongo, discipline tongo. Ani kok sana muchungma hwnkhe hai se, education sara chwng kunu dino kaham change twiya. Change mane hamya change ya, kaham change, poriborton. Hwnkhe borok poriborton wngna hwnkhe swkang nijini bwkha poriborton wngna nango, niji swkang kaham wngna nango. Amoni pore nukhung, nukhungni pore nini gana guni, nini jati gusti, jati gustini pore elaka, elakani pore pura whole state. Hwnkhe borok theke suru wngkha, nijini theke suru wngkha. Hwnkhe chwng nugwi tongo tabukni din bwswk competitive ni jora, bwswk competitive din. Tabuk je sobse besi merit list, first division, first class tei pornai rok job mano tei tola tongnai rok kisisa mangnai bagwi job maya phano wngkha mano. Abo khe o job rokni market ni kok ang sai tongo. Hai phano bwkha baina kok ya, education sudu chakri khainani bagwi ya. Education hwnkhe nijini life no toiri khaina bagwi, nijini life no kaham kuchuk saka future o kaham wngna bagwi se. Chini jibon naithotok wngna bagwi se education. Sudu chakri ni target ba rang ni target ni bagwi simi no education ta khaidi. Education hwnkhe nini songsar chana bagwi, nini mentally, physically fit tongna bagwi. Amoni bagwi se education. Amoni bagwi se APJ Abdul Kalam bo sai kwlangma, obo sobse kotor ostro. O pura somaj no change khaina bagwi. Nwng jokhon nijino change khaimano, kaham khaimano, hwnkhe se nwng nini area no kaham khaimano bwle. Hwnkhe buino Hamya khaima nukha hwnkhe bujokdi, bujokna swkang nwng swkang rwngjak hwnkhe se buino bujokna bwle. Amoni bagwi nangwi khe teisa education. Education khaipaiwi baksa baksa borok tongo chini sasono sai kwlangkha, buma buphano porjonto naikolya wngmano. Abo kaham education ya. Education hwnkhe nini bwkhao moral values, mane hamjakma tongna nangnai, norms, mane niyom kanun tongna nangnai, humanitarian manobota tongna nangnai, hai khoroksano khoroksa hamjakmung tongna nangnai. Otherwise, emon education ni tamo dorkar je ang engineer pori pai AK-47 swnamkha, world o terrorist bar rikha. Tamo dorkar ang tini education je silai ba borok bwthar simi se mano, borok achai rimaya le. Hwnkhe nwng nini education o bundi kajok phwnangna, abo nini thani si. Nwng tak engineer reng pori paiwi bum swnamkha, bum bai buino phitar khe bui thwi thango. Nwng tak engineer poriwi buini nok tangwi rikha, buini nok nukhung chai thango. Hwnkhe nijini thani se abo, nwng nini somajno tamo swnamnani. Doctor pori khuwa, doctor porima pore operation khaiphuru bwthar si khuwa. Borok bwtharnai se wng sio poriwi bo doctor. Kintu bo doctor poriwi teisa bini bwkha kaham wngwi bo borokno banchi rwna motom bini 100% poriwi borokno banchi rwtwi mano hwnkhe bo borokno jibon rinai wngo. Amtwi khai education khaidi hwnwa. Education ni kwbangma meaning tongo, hajar hajar meaning tongo. Norokni madam songo, norokno sir songo, norokno always buji rwo. Education mane bundle bundle degree simi khiklai tongma baiya. Quality education wngna nangano. Oro okra chakra tongnai rok sai mano. Bokhri gwnang kak de bisi dam na bokhri sara. Abo okra rok sai mano. Tei oroni chairman chikonsa kaisa question, ekdom easy question kaisa swngna muchungo. Norok kaisa udahoron ang norokno rimano. Poultry murgi de nukha, poultry nok chacha, poultry tok de nukha. Kisa abo jurke sari khnaya. Poultry tok de nukha. Desi tok de nukha. Bomo bisi phan gwnang? Desi. Tak decide khe norok mentally, physically, desi murgi hai de wngnani naki poultry hai. Poultry no khai tamo? It is a docile body no. Docile body bui lak kri rikha bo aro keo. Namai sika bo aro sra rathari bo keo saba pung lagya. Ongkhorna phano bo try khaida. Desi no romnai na rung kharcha rom si manla. Nwng jokhon education wngkha hwnkhe, nini brain o jokhon lekha pora hapkha hwnkhe buino thokai manla, buino srak khe romwi rathar manla. Poultry rok khe tamo, chwng no palio, chwng no chario, khainai masa bai chwng phal sinai, rathar sinai chini thani. Desi no chwng pali phano sob somoi phakcha nwng rom manla. Hwnkhe lekha pora bo amtwi no kajok phwnangna nangano. Dophano mwthangnai jat lekha pora khaina nangano. Chwng tini tangwi ang ei phaio phwrwng tong phano ang tini oro ongkhorjak, norokno school o phaio, ayang ayang thango, borokno chubao chwng wnglai tongla. Jate dophano mwthang manai jat, ani education sudu ani bagwi ya, ani education chini pura Tiprasa dophani bagwi wngthung hwnwi ang ongkhorjago. Haiya khe ang bo chakri khai ang rang bai ang chawi bihik bwsa swnamwi abo naithotok khe jibon lai mano. Ang bai simi no change khaigwlak, ang bai simi dopha mwthangjaglak. Nwng o dophani kaham hamya jotono mankha, manna pore nwng tamo o dophano teisa kiphil ri mankha, abo uansukna nangano. Ang tabuk kiphil rina somoi. Ang tabuk swrwngwi bo tongo, ang tabuk riwi bo tongo. Hwnkhe ang swrwngwi simi no buma buphani rang bai porikha, swrwngkha, kuchuk saka kakha, last o khe chakri mani ang rang bai ang simi no hachuk huchuk tongkha. Amo bai ang bokhorok bo santi wngjakya, ang bokhorok jaya ang bai. Ang khai swrwngna sujuk mankha ang babuni bagwi, ang bagwi ang oro tongphini ang ma babuno yakung rok bai ang khulumwi sao. Tei ang swrwngna mankha joto okra chakra madam song sir songni tei chini logi khai tongnai sir song thani bo ang swrwngwi tongo. O swrwngmano ani bisingo tong tongkhe ani bisingo tongnai ang bai bwswk thwi thangnai. O swrwngmano ang bisarwi kwlangna muchungo hwnkhe o kokno norok bo tini swrwngkha hwnkhe, norok tini kaham kaham degree mankha hwnkhe, norokni o swrwngmungno pisardi, norokni hamjakmano pisardi, norokni dophano chwngsacha khaidi. Chwng tabuk je lorai khai tongmani, fight khai tongmani, constitutional rights ni bagwi, chini borok dophano kuchuk saka kana bagwi, abo ani saichung ya, abo sir songni bagwi saichung ya, obo norokni bobishyot ni bagwi, norokni phainai borokni bobishyot ni bagwi. Amoni bagwi ang thaisa kokbo sana muchungo, lekha porano kajok phwnangna nangnai. Abono chwng swrwnglaite, swrwnglaite, bujilaite, khwnalaite se abo sara kao. Amoni bagwino ang sana muchungo je chwng porikha hwnkhe chwng sudu nijini bagwi ya, chwng o dophano bahai khe mwthangna bagwi ma khainai. Tamni hinba nwng doctor phano khaidi, engineer phano khaidi, sikok phano wngdi, farmer phano wngdi, tongna nangma khe bo tongna nango, ha dopha o dopha o. Nwng nini bwsano simi drugs ta chadi hinwi phwrwngma bai ya. Nini drugs bwsa se drugs chaliya nwng phwrwngma bai. O tei masa ni bwsano phwrwngnai se kwrwi nwng nugwi tongo phwrwngliya. Bo drugs chai sika, ulo bo drugs chama pore teisa kep khe nwng nukya phuru nini bwsano phwrwng rikha aphuru khe. Hwnkhe nini nukhungno hamjakma hai, buini nukhungno bo hamjakgwi phwrwngna nango. Hwnkhe phwrwngna swkang chwng swrwngna nango. Ar swrwngmani kunu paithak hini kwrwi. Swrwngmani kunu paithak hini kwrwi. Chwng achai jormoni theke swrwngmani thwiyasakno chwng swrwngwi tongo. Kintu abo nijini bisingo simi ta tongya swrwngmano, chwng a hamjakmano swrwngmano tisa di hinwi ang ani koimung norokni thani tongnai. Tei phainai thinang rogo bono omtwi kaham khe poridi, marks bo kaham khaidi, tamni ba competitive world. It is a competitive world, remember that. Obo belaino competition jug. Sob the best of best, top out of top scenario. Job rogo. Hingke, hai phano norok abo bwkha baina kok ya. Self sufficient borok wngdi. Niji simino job seeker ta wngdi, mane chakri pisone simi khasinai ta wngdi, chakri rimanai ja borok de mana bo uansuknai di. Obo se kok hwnkhe ang tei bisi kok bo riliya, norok hoito teibo phainani salo malai lainai, oroni bising masa masa tei ek dui bosor pore hwnkhe sable saiman ang phwrwng tongma jaga iphaio phano norok sokoi manana. Aphuru teibo kaham khe kok salai malai ano, jehetu simna bai Kamalghat chini iphaio to belai no gana. Kwbangma simnani students tongo, malaio, borok bai kok salaio. Tei norok bai chwng kwbangma student counseling, career guidance, amtwi rok chwng teibo khailainai, norokni future no twi chwng kok salainai, amtwi hai program rok ang sir no request khaikhe no sir conduct khainai. Amoni bisi tei salia, chini sir chwng rokni bo belai khe jora tong, tei norok tini oro phai manjak nai rokno ang belai belai khe hambai, tei ang kaisa request khaina muchungo, norokni o achievement 100% norokni no o achievement, norok je pass wngmani. Hai phano ta pokdi, nini ama babu songni bo oro obodan tongo, nini teacher rokni bo equally obodan tongo. Amoni bagwi ang norokno request khaio, norok teacher ni bagwi norok bwchaui kisa yapha khorok jabadi. Norok teacher ni bagwi. Jotono no belai khe hambai. Yapha khorokmani bagwi khe norokni sonman, norokni teacher ni khorokma bagwi. Je borok kuchuk saka kai pai nijini buma bupha khe teacher rokno pogo, a borok phatak se tola kelaio, bisi somoi nangya. Aborokno muitu narwkdi. Belai kheno hambai, sir songno bo belai kheno hambai. Ang se kok saino, ani kok oro narwknai, hambai.